Hai, sakantikon rimchaksoa, angni RMS Mix TV channel-ona. Darangmena na·simangni ka·saanichi anga 1K ong·na man·aha. Subscribes 1K gapaha. Mijan anga na·simangna congratulation video tariatna am·achim indiba somoirang man·jaha. Dakemina da·al mikka waa·chingode da·osa namaenga. Dakemina ade sin·a gita dakemina chola jacket gane dongengjok. Dakemina sakantian angni namoba namjaoba video-ko nie dakchakenggipa sakantiko mitela. Aro 1K gapatanina anga dingtangmancha na·simang sakprakkon mitela. Dakemina jerangan angni channel-ko nikkujachim ba ma·sikujachim, uarang dakchakatna man·gen. Anga description-o link-ko on·atgen. Iuna na·simang description-chi re·ange nibo. Aro chingni songo channel bang·en kuliaha. SM TV Official aro Jirikam Official aro Silton Agitok aro Liangdo dake channel bang·a. Iarangkoba na·simang niangpachina. Dakemina angni agananide uan anga Lokkipara songni, angni biming Rakman M Sangma. Jerangan angni video-ko dakchakojachim, na·simangba ka·sapae dakchakangpachina. Mikkangchi video-rangko name tariatna chanchienga. Indiba anga 1K subscribe gapako sienga. Indiba da·ode gapaha. Na·simangna anga dingtang dingtang video-rangko ra·bagen. Sakantikon mitela.